aşağıda tişörtle gömlekle duramazken ikili rakımda Ardıç Bayramı'nın özelliği bu. Hava güzel, ortam güzel. Güzel. Güreşler güzel. Güzel. Bu 5 köyün organize ettiği bayramda çok güzel. Bize bu güzel organizasyonu yaşatan köy muhtarlarımıza, köy halkına, maddi manevi destek veren atasporumuza, desteğini esirgemeyen herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Allah hayırlarını kabul eylesin. Ve nihayet geldik minik toz koparan derken baş pehlivan güreşlerine. İlk pehlivanımız yine Sütçü İmam Diyarı Kahramanmaraş'tan Hacet Pehlivan. Burada öğrenci misiniz? Ne okuyor? Oku okumaya devam et inşallah. Ya öğretmen ya doktor inşallah. Geredeli Baki'nin çırağı diyoruz her bayram. Yine Ardıç Bayramı'nda da aramızda gördük. Sefa Pehlivan. Yeğeni güreşti. Yeğeni çok güzel güreşler çıkardı. Kendisi de yılların pehlivanı. İsa Sarımsak Çiftferos. Evet, bölgemizin, Mudurnu'muzun, Bolumuzun sarı fırtınası Gökhan Pehlivan Altıok. Çatlı denince akla gelen efendiliğiyle, dürüstlüğüyle Fethi Pehlivan Çetmi. Sizden mi güreşsiniz diyeceksiniz? Hakem mi? Güreşe hazırlık. Seneye mi bu sene mi? Üstünüzde namahrem var, çıkamamışsınız. Namahrem mi üzeriniz? Namahrem, tamam. Hocam biz gönülleri... Evet, muhtarımız dedi ki gönüllerin pehlivanıyız. Kuzfindik İsmail. Evet, Uğur pehlivanı tanımayan yok. Şimdi de hakemlik yapıyor. Evlatlarından var mı güreşen? Bir tanesi güreşiyor ama inşallah birinci olacak. Belgaraç. Evet, Fikret Özen abimizin oğlu muhtarımız. Fatih Özen, Ketenler. Fatih sen de mi güreşçisin? Sen yarı bizim Ağbaşlısın biliyorsun değil mi? Yarı Ağbaşlı, yarı Hacet köyünden. Abi sen erik dağıttın, Allah kabul eylesin. Allah hayrın kabul eylesin. Bak seni görünce aklıma geldi. Var mı başka erik? Poşetle mi geleyim, kovayla mı? Kovayla geleceğim, tamam oluyor. Kuzfindik Fatih. Alta kaçtım diye yerinme. Üstüne çıktım diye sevinme. Alta kaçarsan apış. Üste çıkarsan da bak kopya veriyorum. Kaça kasnaktan yapış. Vur sarmayı kıymeden at. Getir Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir oldu Aliço. Bir oldu Bülbül. Okyanusta Yusuf Karadayı'nın. Beklerken katrancı Karahmet'in. Hile hanesinden çıka geldi. Kurt Dereli Mehmet'in. Adalı kardeşi Dereli Mehmet. Bekir'in kazığından koptu kıyamet. Rabbim, Allah'ım, Fatiha'mı onlara eylet. Mekanları cennet olsun. Bizleri güreşi sevdiren, güreşi bugünlere taşıyan, şu an kara toprağın altında yatan nice şehitlerimizin mekanı, nice pehlivanlarımızın mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Allah devletimize, milletimize, yiğit aslanlarımıza zeval vermesin. Amin, amin. Allah Allah, illallah. Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlar edelim maşallah. Allah güç kuvvet versin. Hadi yiğitlerim. Hadi Maraş'ı pehlivan. Peşlerini verelim şöyle. Evet. Sütçü İmam Diyarı Maraş'tan katılan pehlivanımız. Selamlıyor sizleri. Pehlivanım bir de bu tarafı. Hay maşallah. Alkışlayın. Bir de hakem yaptı bak orada. Ağlar orada, ağlar orada. Muhtarlar orada. Bir de muhtarlarımızı selamla. Muhtarlar Belediye Başkanımız orada. Teşekkür ederiz yiğidim. Ayağına sağlık.
Evet, Kerem Çetin pehlivanımıza. Evet, Kerem Çetin pehlivanımıza Çumaköy eski muhtarımız Mustafa Okumuş abimiz özel ödül verecektir. Altıköy Kerem Çetin, İmran Çetin'in pehlivanı. Kerem pehlivan, gel oğlum. Evet, eski muhtarlarımızdan Cumaköy, eski muhtarımız Atasporumuzun gelişmesi için mert ve yiğit güreşen Kerem Çetin'e özel ödül veriyor. Evet, 14 burada Süvari Ceyda'dan Hilmi Turan Sarımsakçı'ya özel ödül. Süvari Ceyda giyim 14 burada. Necla Cefakar, meşhur mekanı cennet hoca dayımızın oğlu, kızı özel ödül veriyor. Yine abim. 14 EC 382. 14 EC 382. Aracınız zordur. İsmin neydi? Geredeli Sefa. Geredeli Sefa. Sefa. Sen baş güreşiyorsun değil mi? Baş. İyi bakalım Sefa. Yaş kaç? 22. Çocukluktan beridir yapıyor musun bu işi? Yani. Hay maşallah. Geredeli Sefa az sonra güreşecek. Onu da izleriz az sonra. Var değil mi? Başaltı pehlivanlarımız. Acilen buraya. Başaltı pehlivanları. Başlıyoruz mu? Ne yapacak? Ödül verildi mi? Ne oldu biraz? Biraz. Gelin çıkın bakalım. Sen başardın güreştin değil mi? Girer güreştin. Baksana bir. Biraz gezersin. Evet değerli misafirler, kolunda saat yoktu. Aldım markasını açar. Bu pehlivanlarımızın birisi zayıf, birisi açar. İlk pehlivanımız bölgemizin minikliğinden beri tanıdığımız muhtarımız İmran Çetin'in yetiştirdiği şu anda milli güreşçimiz efendiliğiyle, yiğitliğiyle, netliğiyle gönüllere taş kuran Kerem Çetin Afot. Evet, pehlivan Kuzfindik aramıza katıldı. Artık tüm bayramlara gelecek. 23'ünde de Hacet'in körü. Köyümüz Acısı bayramına gelecek olan Hakan Pehlivan Kuzfindik. Allah Allah, illallah. Muhammedur Resulullah. Bu yiğit aslanlara atışlarla diyelim maşallah. Hadi yavrum. Düzgeli ve Alpot köyünün pehlivanlarını izliyoruz.
şoför Edirne Giresun 417 plakalı araç sahibi aracınızın başına lütfen. Umut.